Good morning and happy Sabbath. Khatvei leuleu Topa thupha cidamin kimu kik zel i manin nuam hang ei. Hei mun tuamtuam a a om, leitung pumtuam a om Zomite khempeuh tungah zong lungdam hong ko ung ei. Tuni Pasian thupha hi a, kal khat sung tawntung Topa in hong kemin cidam takin hong kimu kiksak zel. I nasep silbawlnate a lauhuai vive hi. I gen mah bangin i nuntakna bangtan om ding kigen thei het lo. I hun neih sunsun teng Pasian a dinga i zat leh mi hampha i ci dia. Solomon i lai-a tu kuata buk kisin ahi mahmah in ah, i nuntakna pen Pasian tawh lo a nuntakna pen a mawkna hi in, bangbangin na i sem a, bangbang i bawl zongin Pasian tawh i kihel kei leh a mawkna veve hi cih Solomon a at mah bangin ah, tu kal sung tawntung Topa in hong kem a cidamin hong kaikhawm kik zel lungdam ko hang ei. Hi leitung pumtuam a om Zomite khempeuh tungah zong, a za ngai mi khempeuh tungah zong lungdam hong ko ung ei. In tuni i lesson kikup ding pen Paunak sung mah hi in ah, Paunak sung 10, a lian 14, a lian 15, a lian 16 sung hi deuh mah in ah, a banban a kisin ding hi. Maite a ban hi to lai ve. Tuni lesson gukna hi a, lesson gukna a thulu ah en le hang, what you get is not what you see ci. In ei kama na khiat teh kikoici khiat hiam, na deih danin na khe mai o, a khe siam deuh zong om ding. Na ngah pen na muh bang hi lian lo hi. Na ngah pen i muh bang hi lian lo. I muh dan tuam in i ngah dan tuam thei aina tua thulu ci ni. Bang gen nuam hiam, kikum suksuk le hang. Solomon kumpipa lai-a nate en le hang, a banbanin en le hang. Lai Siangtho sungah ama kampau ahi lian lo dinga kampau tawh kibang honpi khat om in ah, tuate pen Late sung khawng, Solomon tua Paunak sung khawngte en le hang, David pau dinga kilawm lo, ahih kei leh Solomon pau hi kei leh kilawm hon khat om. Gentehna in Late sung bangah, amaute in ka puan la uh a, lai-a sanin hawm uh hi cih khawng a taktak a, David in tua banga cih nading mun om khol kei leh kilawm. Topa Jesu kammal, Topa Jesu singlamteh tungah a sih takteh a puan lai-a sana a hawm ding khawng uh. Tua ciang a nungzuite kan nekpihpa in a khetul tong pek hi cih Judas Iskariot lehhek ding khawngte, tua khawngte David in na at ahi ve. Tua bangmah in hih Solomon atte Paunak sung zong limtak sim le hang, pilna kiko hi, pilna in hong awng hi, pilna in hong sam hi cih khawng gen suk ci ni maw. In tuni-a pen na muh bang hi lian lo, i muh a tuam, i ngah a tuam cih thulu tawh na koih in ah. In tua pen Paul in na na gen a, we walk by faith, not by sight ci. Eite pen upna tawh kalsuan hang a i muh dan a ka pai lo hi ci-in. Hoihsa lua ka hih cianga ka mawtaw nungah suang hi. We walk by faith, not by sight cih pen Paul kammal hi a. Hih lai-ah i kam ngah en suk le hang, Paunak a lian 14 a neu 12 ah, mi khat adingin a man hileh kilawm lampi khat om a, ahi hangin tua in a tawpna ah sihna tun hi. Mi tampi takin tu laitakin i tuah hi, i mai-a om hi. man i sak tek a zui hi hang a, ahi hangin koi lai hong tun ding hiam? Thuman i cih bang hiam? Pilat mangpa in zong Topa Jesu a zum ah a sih ding lai-in i thuman i cih bang hiam? Ci-in Jesu kiangah dong hi. Hih lai-ah thuman i cih pen kua hiam? Thuman ahi lo khempeuh in sihna hong tun hi. Mi khat a dingin a man hileh kilawm napi, tua i lesson kikupnate ah ngaihsun leng bang phawk ka hiam cih leh, a tawntungin lampi nih bek gen den na sa na uh a, lampi nih bek, sihna le hinna, thuman le thukhial, khuavak le khuamial. Tua in bang gen nuam hi ding hiam? Tu hi takah gen kikumsuk lai leng, Korintu masa lian 13 a neu 12 ah Paul in a genna ah, tu-in ci, leitung hun i nuntak sungin, tu-in limlanga ahi milmial a muh bangin i muh hangin, tua hun ciangin kimaituah in i mu ding hi. Tu-in a kim loin i thei hi. Tua hun ciangin a kicingin kei hong kitheih khit bangin a kicingin ka thei ding hi. In mihingte nuntakna vantung bang ci om hiam? Vantungah bang kisem ding hiam? Vantung mite in bang an ne uh hiam, bang sem uh hiam cihte mihingte a dingin hong kihilh lo hi. Bang hang hiam cih leh tuate pen mihingte theihna ban hi a, Lai Siangtho sungah a gen teng pen vantung tun theihna ding bek hi in ah, vantung nate i tel nang hi lo ahih manin tampi tak kitel lo. Paul in tua manin ah tu laitaka i muhte bel upna tawh i et hi in ah, ahi milmial, a version dangah limlanga et dan maw, limlanga a kitel lo a et dan, tua pen tawh na teh in ah thuman thutak ahi takpi pen kitel het lo. Ahi hangin i khatvei ni ciangin tuate kitel ding cih hi a, tua mun panin ah i ensuk lehang, mihai le mipil, mihai le mipil na gen kak den in ah, i mihai ta dingin zong khapna lametna om in, mipil ta dingin zong assurance ti a kician khapna om hi. A diakdiakin, mihaite a cih pen kiphasak hi, kiphasakna kampau hi, cih ahi ve. Solomon genna, Paunak a lian 14 a neu 3 a sim leng, mihaite kampau in a nungzangah ciangduai tusak a, mipilte mukin ahih leh amaute dal hi. Mihai mawkpau kua ai ding, kua ci nuam ai ding, kua gen nuam ai ding? Dan Zila a lian 7 a neu 8 na en dih ve ua. A kite, Dan Zila a lian 7 sunga sapi lite, humpi, vompi, kamke, samin kithei lo le kisawm nei, tua kisawmte laka kithum botkhia a po kineu gen nuam hi. A kite ka ngaihsut laitakin ka mai-ah thu tuate lak pan a pokhia kineu a dang khat hong om a, a mai-a omsa kithumte botkhia hi. Hih ki in mihing bangin mit nei a, kiphatsakna pauna kam a nei hi. I question ah kiphatsakna kampau i cih pen mihai aina, mihaipa pen kiphatsakna kampau hi. Tua kiphatsakna kampaupa kua hiam? Maw, i takah en lehang, Dan Zila lian 7:25 khawngah Pasian langpangin thu gen dinga, Pasian mite bawlsia in, thukham lah in, hunte lah in, mi siangthote thatin, kum 1000, kum 260 mang ding hi cih khawng gensuk hi. Kua a mihai na ngaihsun uh maw? A gennop kua hiam? Tham lo in ah mihaite in, a gawngsen neu ah mihaite in pilna pen zahko hi. Cimna, nung lesson sungah cimna hong kiko hi. Dikna, tua cimna i pen a tawntung in ah Topa Jesu tangin ding pian aina, Topa Jesu ai-awh in ding pian in, tua bang lian mah in mihai pen kua tangin ding hiam na ngai le uh cin, mihaite in mipilte cimna zahko hi ci ahi ve. Paunak 14 neu 6 pan 9, mi simmawhte in pilna a zon hangin bangmah mu lo a, thusai kak theite in theihna mu ziau hi. Mihai tawh kithuah kei in, ama muk panin theihna na mu kei ding hi. A kidawm thei mipa ngaihsunsun a gamtatna hi a, mihaite haina ahih leh khemna ahi hi. Mihaite in mawhsakna, mawhmaina zahpih a, a thutangte lakah deihsakna kimu hi. Hih lai-ah mihai le mipil a na gen kakna om hi. Mihaite in pen thu um pahpah, um baih bangci dia. Paunak 14 a neu 15 sim le cin, mimawl in na khat peuhpeuh um a, kidawm thei mi in a kalsuan nading a ngaihsun ahi hi. I theih dingah mipil le mihai a tuama a gen kop dan in kua ai-awh in gen hiam? Na lungsim sungah na phawk uh hiam? Kei bang hih lesson te ka sim teh dawimangpa le Topa Jesu kikalah om den in ah, Topa Jesu pen cimna, pilna, khuavak, thuman thutak, hih Satan dawimangpa pen siatna, khuamial, mihai, mawh, sihna in a tangin ding den hi cih khat lak mahmah ahi ve. Hin hih takah, Paunak 14 a banah simsuk leng, tuni pen 14 le 15 le 16 sung ni hin. Paunak 14 a neu 16 ah, mipil in Topa kihta in gitlohna pel a, mihai in ahih leh ngaihsun khol loin amtat hi. A neu 19 ah, a lungduai mi theihtelna lianpi nei hi a, a lungtom mi ahih leh a haihna pulak hi lel hi. In lungduai cih khong kua deih a hiam? Topa Jesu deih. Kilemna cih khong, ki-itna cih khong Jesu a hi. Tua ahih manin hih leitungah mi hih zahta a om hanga, khen nih bek hi-in, biakna hih zahta a tam hanga, khen nih bek hi-in, tua pen koi zaw a om hiam, tua i ngaihsut ding kul mahmah sa ing. Mihaite in ah mi nuai nen pek. Aw, Paunak 14 neu 11 ah, a vengpa simmawhte a mawh hi a, a tasamte tunga migite thupha ngah ahi hi. Mizawngte a nengcipte amaute a bawlpa simmawh hi a, a tasamte tunga migi peuhmah Pasian pahtawi ahi hi. Pasian pahtawi hi ci. Mate 25 na phawk uh hiam? Topa Jesu in a genna, thugentehna a genna, tuu le keel a khenna, a tuute a taklamah, keelte a veilamah. Tuute kiangah ka gilkial laitak an nong pia uh hi, ka dangtak laitak tui nong pia uh hi, thongkia ka om laitakin nong veh uh hi, cina ka om laitakin nong veh uh hi, a cihte, cikin maw, cikin maw, cikin maw, i maw, mi khat tunga a genthei khat, a kitasam khat, a kitangsam khat kiangah na piak uh teh kei kiangah hong pia hi uh teh ci. a vei lamate kiangah tua tawh kilehbulhin a gente, Topa cika hong huh lo ka uh a, cika hong huh lo, hong huh napi a hong huh lo ka uh a cih ciang mi a genthei a tasamte, a kitangsamte tungah na piak loh ciang kei tungah hong pia lo hi uh teh cih a gen bang lianin ah hih lai-ah a neu 31 ah mizawngte nengcipte amau a bawlpa simmawh hi a, a tasamte tungah migi peuhmah Pasian pahtawi hi ci zen ahi ve. Pasian deih nuntakna koici dan hiam? Topa Jesu deih nuntakna mi tunga i sep ding, i nuntakna dan ding bangci dan hiam? In Khristian khat hih manin i lung a duai tuam dia. Lungduaina i cih pen koi pan hong pai-in i um a, a taktakin lungduaina i cih pen lametna le upna pan hong piang ding. Gentehna in mailamah lamet om nawn het lo, i nuntak thawhkikna om het lo hileh mi bangzah in tua sangin siazaw in na um hiam? Thawhkikna a om mana Khristiante a dinga lametna i neih mana hih leitung tomkha sung bangmah ip lauhuai lo ci-a i ngaihsutna manin tampitak Topa deihna bang a manzia kiphawk thei ahi na. Tua mana Topa Jesu in mi cimawh khat, mi genthei khat, a kitasam khat, a kitangsam khat i panpih pen Pasian pahtawi hi ci ahi ve. Hih lai-ah mihaite motpau kiphasakin pau hi a cih kua gen nuam hi ding hiam? Dena Dan Zil a lian 7 sunga gen kik leng 25 ah sim leng, amah in sangpenpa langdo in na kampau dinga, a misiangte nengniamin a kisehsa hun le upadi khek ding a hanciam ding hi. Ama tungah hun khat le hun lang le hun lang sung mi siangthote kipia ding hi. Hih lai-ah ngaihsun leng mihaipa, migilopa, mihaipa le mipilpa pen tua i liasin in hong genteh, Dan Zil a lian 7 sung hong mat lianteh bang gen nuam hiam cih i vekpi-a i phawk ding kul pian. Mihingte hileh a langtuakah khat tuakin kihel mah hang. Ahi hang a taktakin a makai khat, mihai a cih kua, mipil a cih kua hiam? Nunga lesson ah, i lesson ah gen khinin pilna hong kiko hi, pilna in hong sam hi. Pilna in mihing bangin a gen pen tu hi tekah mihai, mihai in ah Pasian langpang in ah, Pasian zahko in ah kiphasak hi cih pen Dan Zil a lian 7:25 i muh takteh kua ai-awh in ding a hiam cih i thupi mahmah sa ing. Hih lai-ah i theih dingah Dan Zil a lian 7:25 pen Pasian gensia cih tawh kisai bangci gensia hiam cih i tel nadingin Topa Jesu tung tektek ah hong kihel in ah, Luka lian 5 neu 21 ah Topa Jesu in micina hong damsak takteh, na mawhna ma hi, a innkhum vut le ta khesuk uh in ama mai-a a koih lian cianga, ka ta aw, na upna in nang hong damsak hi, na mawhna mai khin hi a cihteh, hih mun takah Pharisee-te le thukham siate in Pasian a gendai hih mipa kua a hiam? Pasian lo ngal kua in mawhna maisak thei ahi hiam ci-in a ngaihsun uh hi. Maw, hih takah Topa Jesu in mawhna a maisak theina, maisak thei. Bang hang? Amah Pasian hi, amah piangsak pa hi. Ahi hang na theih dingah mihing veve hi napi-in na mawhna ma hi, mawhna maisak, mawhna sutsak cih deksuai, tua pen Pasian gensia hi. Daniel a lian 7 a neu 25 a gen pen tua kineu pen hi cih teltakin thei hi hang. Tua banah bang om lai? Johan a lian 10 a neu 33 ah, Jews te in tua thute khatpeuh hangin nang suang tawh hong deng ding ka hi kei uh hi. Pasian na gen dai hanga hong deng ding ka hi uh hi. Bang hang hiam cih leh mihing leltak khat Pasian na kici hi ci-in a dawng uh hi. Topa Jesu Judah mite mitmuhna hih mun takah Topa Jesu in, ka Pa in Abraham om ma-in ka om hi, Abraham in ka thu mang nuam hi a cih teh, Pasian bangin kibawl teh ci-a a suang tawh den sawm ahi ve. Hih lai-ah Topa Jesu in Pasian hi ahih manin Pasian na kibawl ding khial lo. Ahi hang Pasian ahi lo mihing khat in Pasian dana hong kibawl leh Pasian ahi lo mihing khat in mawh a sut pen kineu Daniel a lian 7:25 a gen kholh Pasian gensepa Antichrist ahih zia limtakin hong tel lah hi. Daniel sungah khat sim lai leng a lian 8 a neu 11 le 12 ah, amah le amah mihonte kumpi za ah a lianin kikoih hi. Nisima amah a biakpiaknate beisakin tua kineu in a mun siangtho zong a niamkhiat hi. Tua le dona hangin mi siangtho honpite in nisim biakpiakna tua ki tungah kipia hi. Ahihna peuhpeuh ah a lawhcinga leitungah thuman kilawnsuk hi. Hih kineu pen gen ahi ve. Hih kineu pen 538 pana 1798 kum kikal kum 3260 sung a Dark Ages khuamial hun sunga thupiang hi a, tua hun sungin thuman lei-ah kilawnsuk hi ci-in gen hi. Tua leh hih tekah tua i lesson in a genna mihai i cihcih kua hiam, kua gen nuam hiam, kua tangin hong ding hiam, tua i theih ding thupi mahmah ding hi. Tuate mipil tun hong gen ahi ve. Dena pen mihai omdan gen in tun, mipil ci ni maw, micim. Micim mipilte pen kiniamkhiatin kampau hi cih thulu na en leu cin, Paunak 14 a neu 3 ah mihaite kampau in a nungzang a ciangduai tusak a, dena i sim khin mipilte muk in ahih leh amaute dal hi. In mipilte tampau loin mite pau ngai khinkhian zaw hi. Hiah a taktak a, a literally in zong, a taktakin zong i lakah en lecin mi pau a ngaingai phot a, a pau pakpak lote le amah mi pau zong ngai lo a, ama thu a paute na muhdan koici om hiam en lecin kibang lo maw? In mipil, micim, mi thungah sun theite in mi pau saksak, pau saksak in tua khit takte a man damtaka gen in tua khempeuh khui tuah in mite khempeuh gen dinga, tel dinga gen thei ahi na. Tua hi lo, mi pawlkhat leuleu in mi kuamah pau zong ngai lo a, a pum gen khat pen i lungsimah koici muh hiam maw? A taktakin zong tua zong piang in, ahi hangin nam nih in Lai Siangtho in prophecy in a gen khempeuh, Lai Siangtho in a gen khempeuh a tawntunga nam nih saikak a gen den. Jerusalem siat a gen den, Jerusalem siat ding takpi zong gen takpi mah in tua pen lian le leitung bei ding hun gen kop mawk ahi ve. Tua bangmah in Topa Jesu in hih Lai Siangtho sungah hong genteh a nih a gen kop, gen kak, tu-in mipilte ahih leh mi pau ngai hithiat uh hi. Mipilte in pilna ngah semsem uh, Paunak 14 a neu 6. 6:18na en leu cin, mi simmawhte in pilna a zon hangin bangmah mu lo a, thusai kak theite in theihna mu ziau hi. A neu 18 ah, mimawhte in haina luah a, a kidawm theite ahih leh theihna kikhusak hi. A kidawm theite mipil hi, kikhusak hi. Mihaite in tuhi thiat a thungaih ding pen haksa sa mahmah uh hi ci ahi ve. Mipilte in thungai hithiat a om pen nuam sa mahmah uh hi. Kibat lo dan maw? Mihai ahih leh thungai hithiat, mi pau ngai hithiat cih pen haksa sa mahmah hi. Ahi hang mipilte in tua pen nuam sa mahmah uh hi. Tua banah a lian 14, a neu 15 paito ni. Mimawl in na khatpeuh um a, a kidawm thei mi in a kalsuan nading ngaihsun hi. Bang hanga a ngaihsun thei mite in a kalsuan ding ngaihsun hiam cih leh, tua i lesson sungah na en leu cin, mipilte in mawhna le siatna pen hih leitungah om gige cih thei hi. Thupi maw? Bang hang hiam cih leh hih leitung bei nai lo, mawhna om lai, mawhna bulpipa om lai ahih manin hih leitung bel siatna lak hi cih pen mipilte in thei gige uh hi. Tua manin na khempeuh ah kidawm khiankhian zaw uh hi. Amau theihna muang het lo hi. Lam a lak ding zong uh hi. Thupi maw? Mipilte hi leh ei le ei in bangmah hi zo het kha ngei cih pen kitel in, hih leitung lah siatna bulpi hi cih pen tel ahih manin kidawm hi. Mite muhdan ding kanin siatna panin hoihna teel sawm uh hi. Paul in bang na ci hanthot hih tawh kisai-in, Thessaloni masa lian 5 neu 20 ah sim leng, genkholhna thute na simmawh bawl kei un ci ahi ve. Prophecy maw? In tua manin hih prophecy bang genkholhna om lo in thuman i koici theih diam? Genkholhna nei lo hi leng mailam thuman thutak bangci i tel diam? Genkholhna thute na simmawh bawl kei un, na khempeuh sittel un. A hoih lote, a hoihte kiplet un. Siatna namte peuhmah na pel un. Paul in a genna, hih leitung pen siatna om hi cih pen thei ahih ciangin, genkholhna, thuman thutak i cih pen genkholhna bang liana hong tangtun teh thuman thutak i theih dingah nang le kei in zong Lai Siangtho sung nasia taka i sim kei leh ka siate gen, ka pa gen cih tawh hong piang het lo ding. Khatvei ni ciangin mimal a i phuk ni ciangin in Lai Siangtho sunga a om thute i theih kei leh i puk nading lauhuai mahmah ding. Tua mana i genkholhna a thupi dan, danzilah thu, danzilah bu sim lopi-in mangmuhna tel het lo ding hi a. Tua ahih manin mangmuhna pen in danzilah tawpha a gen ahih manin, tua genkholhnate, Mangmuhna 13te, Mangmuhna 12te, Mangmuhna 17te i tel nop leh danzilah a lian 2 khawng, a lian 7 khawng i tel mahmah kul ahih bangmahin Lai Siangtho genkholhna i awlmawh kei leh ei a ding pen bangmah i lamet ding om lo ding hi. Mipilte ahih leh dai hithiat, hihithiat uh hi ci ahi ve. Hi temtum lo hi. Paunak 14 neu 29, a lungduai mi theihtelna lianpi nei hi a, a lungtom mi ahih leh a haihna pulak hi lel hi. A neu 33 ah, thuthei kakte lungsim ah pilna giak a, mihaite lak nangawn ah amah le amah a kitheisak hi. A neu 14 ah, muanna nei lo mi a gamtatna bangin kithuk kik ding a, mihoih in ahih leh pahtak man sang ding hi. Hih leitung pen mi khempeuh in khatvei ni teh thaman i san nading hi. Mangmuhna sungah Topa Jesu in bang ci, kei hong paisuk ding ing a, mi khempeuh a gamtatna uh kitawh kituak thaman pia dingin kong pai ding hi ci. Ecclesiastes sung khawngah mi khempeuh in i gamtatna bang thukhenna kithuak ding hi. In tua manin mihoih ahih leh pahtak man sang ding hi. Mihoih lote in zong ama gamtatna bang tuak ding uh hi. Mipilte dai om khinkhian thei hi. Ahi hangin amau theihna suang loin tunglam panin thu dongin gamtang zo uh hi. Mihoih i cihte kua gen nuam hiam? Amah le amah kimuang lo a, Topa hong huh o maw, Topa hong huh o maw. A taktak a makai nih, Topa a kici nih, Pasian hi a kici nih, hong bia un a kici nih om ahih mana tua kikalah nang koi lai-ah om na hiam? Sianlawngtang bangin koi lam deng zaw na hiam tua i theih mahmah ding thupi ding hi. Tu laitakin leitung mi khempeuh mitmuhna biakna tampi tak omin a kibang tawh kibangin a kilamdanna om lo bangin i theih hangin kilamdanna tampi nei a, en le hang, biakna hizah ta tam hangin nam nih bek dingin khui lecin tua nam nihte lakah koi lamah i om hiam maw? Pumpi kidek kidam ding le tawlngak hithiat ding pen Pasian deih hi ci-in um uh hi. I lesson sungah na en leu cin, Pasian in mihingte i pumpi hong bawl pen a tangtang dingin hong bawl hi ci veng aw, no na thukim uh hiam? A tangtang, a gam tangtang dingin hong bawl hi. Adam a bawlin zong huan puah dinga a bawl hi na, nang le kei zong a gam tangtang ding, a om cip ding hi lo in ah, a gam tang dinga nasem dinga hong bawl hi danin thei ing. Bang hang hiam cih leh, ahi zongin tua banga i tawn, tua banga gamtang ding a hong bawl hi napi in ah, kal khat ah khatvei tawlngak ding hong bawl a, tua tawlngak pen tawlngak hithiat ding Topa in i hong bawlsak. Tua mana Sabbath ni, ni sagih ni pen kal khat a i tawlngak nading, lungnuam taka i tawlngak nadingin hong bawlsak hi. Pasian in ni guk sung na sem a, ni sagih ni tawlnga thupha pia siangthosak pen amah a gim hi zenzen loin mihingte a dinga hong tawlngaksak ahi zia. Isaiah a lian 30 a neu 15, hih in thupi pen Topa Israel Siangthopa gen ahi hi. Kisikkikna le, maw, kisikkikna le tawlngakna in note hotkhiatna hi a, daihna le muanna note hatna ahi hi. Ahi hangin note in na tua cih kei uh hi. Tawlngak kul, Pasian deihna bangin i mawhnate pulakin kisik kul hi. Isaiah in limtakin hong gen, tua lian mah Paunak a lian 14 a neu 26 ah, Solomon in a genna ah, Topa kihta mi kulh muanhuai nei hi a, a tate a dingin bukna hi ding hi. En le hang, i no zong hi na sa uh hiam? Ei Zomi lakah ahi zongin, i kim i pam ah ahi zongin, Pasian a phawk nu le pa suante le Pasian a phawk se lo nu le pa suante kibang lel na sa uh hia? Ka lungsim sungah vei a ka vei hi ka sak mahmah. Pasian a umte suan le khakte hampha ka sak mahmah khat hi. Tu ciangciang ka vei dan hi. In Pasian a umte i suan le khakte pen kipha lo hi, a ci zel hi. Hi takah tua manin Topa a kihta mi in kulh muanhuai nei hi ci ahi ve. Solomon in kulh muanhuai tawh na genteh in, tua kulh muanhuai i cih mawk pen bangmah in a khoih zo lo ahi ve. Cihnopna, Pasian na muan le Pasian na belh le hong khoih sia ding pa in khoih thei lo. En lecin Job bang zong e, Pasian in a dan laisiah bangmah a cih kei theih loh pi a. Tua manin i theih dingah Pasian thu umte pen kulh muanhuai banga na tuat na koih hi. Bang hang hiam cihleh hih leitung pen siatna a kidimna mun hi. In mipilte in ahih leh thei baih, phawk baih, thupi mahmah maw? Zetna pen zetna hi cih i tel ding thupi hi. Zetna pen zetna ahi lam tel kei leng en bang ci pelh zawh ding. Tua mana mawhna zawl zui kei in na zuih le khial ding, khat vei zo phot lecin na a zom zawh nam dia cih bangin, zetna pen zetna hi ci-a i tel kei leh en bang ci pelh ding. Paunak 14 a neu 11 ah, a vengpa simmawhte a mawh hi a, a tasamte tunga migite thupha ngah ahi hi. Mizawngte nengcipte amau a bawlpa simmawh hi a, a tasamte tunga a migi peuhmah Pasian pahtawi hi. Zen sim khin. Marku 12 a neu 30 le 31 ah, na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na hihna khempeuh, na lungsim khempeuh tawh, na thahatna khempeuh tawh na it in. A nihna in hih ahi hi, nang le nang na ki-it bangin na vengte na it in. Hihte gel a sanga lianzaw thupiak khat beek a om kei hi, ci-in a dawng hi. Topa Jesu kammal hi. Topa Jesu in Mosi kiangah Lai Siangtho lui lai-in gampalakah Israel-te kiangah na lungsim khempeuh, na pilna, na sepna khempeuh tawh na Pasian it in a cih pen hiah AD hun ciangin amah leitungah hong vak ciangin gen kik a, tua mah na gen kik hi. Thukham thak hi-in-ah, tua pen ki-itna, tua ki-itna pen nam nih hi-in-ah, lungsim khempeuh, pilna, siamna khempeuh tawh Pasian itna le pumpi banga lawmte itna, tua pen Topa Jesu in na na gen hi. Hiah i lesson sungah Our High Calling a kici laibu sungah laimai 85na hong sim ning ei. Upna tawh kalsuan lo, i mitmuh bek tawh gamtang. Upna tawh kalsuan lo in-ah i muh bek tawh a gamtang tampi tak i om lam i phawk kha ngei kei hi. I mit tawh muh ding mah i lungkim se hi. Ahi hangin Lai Siangtho sungah a hong khap kamciam manpha tampite hangin i lungdam kha kei hi. Pasian in hong piak thupha tam si ci-a Pasian kiangah i lungdam ding pen kiphawk kha lo in-ah, i mitmuh bek a ngah kisa-in i mitmuh bek tawh lungkim sawm hi a. Tua pen hi takah i upna tawh kikalsuan lo, mitmuh bek tawh gamtang tampi tak i om lam i thei kei ci a, Our High Calling maw. Tuate Topa in a mite a awlmawh dan, a mit tawh hong et dan. Paunak 15 neu 3 ah en lehang mun khempeuh ah Topa mit om a, a misia le mipha a encik hi. Mun khempeuh ah Topa mit om ci-in bang gen nuam hi na um hiam? Israel-te hun lai-a bek hi loin tu hun zong zong nang le kei a ding zong Topa mit in mun khempeuh mu a, hong muh lohna mun khat beek om lo. Late a lian 33 a neu 18 ah, ahi hangin Topa mit in amah a kihtate, amah a it a kipte mitsuan a, sihna pan amaute hukhia in, kialpi hun ciangin amaute kem a, a nungta uh hi, ci ahi ve. In tua lian pen Job in zong na gen pah in, a lian 28 a neu 24 ah, a hangin amah in leimong dong mu a ci, a bei dong, Pasian in a tawp dong mu a, vantungte nuai-ah na khempeuh mu hi. In ei hun ciangin en leng Job in a gen laina khat ah, a neu 28 ah simsuk leng, tuate mihing kiangah Topa kihtakna tua in pilna hi a, gitlohna pelhna in theihtelna hi, ci hi. Topa kihtakna pen Topa a zahtakte, Topa a theite pilna kipatna mah hi na ci hi. In Solomon in tua pen theitel mahmah ahih manin Kumpite Masa a lian 3 a neu 9, tua ahih ciangin na mite uk nading le a khial le a man theitel nadingin khentel theihna lungsim kei hong guan in, a hangin hih nangma mi tampi takte kua in uk zo ding hiam a ci hi. Topa kiang pan pilna om hi cih thei manin tua bangin na na gen hi. Hebru a lian 4 a neu 13 ah, a kipiangsakna khempeuh Pasian muhna panin a kisel bangmah om kei hi. In i tut dih nading mitmuhin a kisin bangmah om loin kitel sinsen hi, Paul in zong na gen ahi ve. Paunak 15 neu 3 ah, mun khempeuh ah Topa mit om a, misia le mipha encik hi, ci. Tua Hezekiah in a genna a lian 5 neu 20 ah, gitlohna hoih ci-a, migitna hoih lo ci-in, khuavak tangin khuamial koih a, khuamial tangin khuavak koihin, a khum tangin a kha koihin, a kha tangin a khum a koihte tungah gimna om ta hen, ci-in Hezekiah sungah na kigelh hi. Tua ahih manin hih Pasian in mi khempeuh mu a, khamuanhuai hi, lungdamhuai hi. Hebru a lian 5 neu 14 ah, ahi hangin antak pen a sia le a pha khen thei a, a khen thei a, zangin zong sang a, amau le amau a kiseksa a picing sate ading ahi hi. Paul in, no bangmah thei nai lo na hih manin nawizu bek kong tolh hi, ci. Antak a cih pen i thuman thutak, tua pen i theih ding thupi hi. In Mate a lian 6 a neu 34 ah, tua ahih manin zing ciang ading lunghimawh kei un, zing ciangin amah le amah ading a lunghimawh ding hi. Ni khatin ama buaina khop ciat nei hi. In Topa Jesu in mihingte hong hanthotna, tuni ading lunghimawh un, zing ciang ading lunghimawh kei un. In Paunak a lian 15 neu 15, a kiningcipte nuntakna hun sung gimna vive hi a, a lungtai mite pawi bawlbawl ahi hi. A taktak a Pasian sungah haksatna a om hang kilungdam thei. Lungkham laitak nangawnin, i Waldenses-te lai khawng, Reformer-te hun lai khawngin humpi tawh kilaisakin meikuang tawh a hal uh hang, a sih dong mah uh la sa-in Topa tungah lungdam ko thei uh hi. Lungnop nangin Pasian in a sep theih bang om hiam? Paunak 15 a neu 14 ah, Theihkakna lungsim in theihna zong a, mihaite kam ahih leh haina in kivak hi. Ahi lian a dawnna in mite lungnuamsak hi. A hun lian tawh kituak a kampau nak hoih sem ve cih maw. In a nunung penpen ah Patriarchs and Prophet laimai 720 ah hong sim ning ei. A kipat tunga kipan dawi Satan in khialhna pen a gualzo ding bangin mihingte kiangah langsak hi. Tua bangmahin vantung mite zong a khial dingin zol hi. Adam le Eve zong tua mah tawh ze-etin mawhna bawlsak hi. Tu dongin zong mite Pasian thumang lo dingin khem den hi. A man lo lampi pen mite muhna a deihhuai bangin langsak hi. Ahi hangin a tawpna ah sih nading lampi ahi hi. Paunak a lian 14 neu 12 i kam ngah maw? Hih lampi man zui dinga kipan khengampa in thupha ngah ahi hi. Mawhna gah pen kha mahmah hi. A hun lapin tua panin kileh kik in. In tunia i lesson pen hi nam nih saikak ding hi a, pilna i muh zia le haina i muh zia teltaka hong gen a, i hun cing lo ahih manin in tua zah ci ni. A za ngai mi khempeuhte tungah Topa'n thupha hong pia hen la, mai Sabbath teh kimu kik ni.